bi cut. Lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy. Bia kä mal kä Nuer Online TV kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ banɛ ruac banɛ jɛ liŋ. Ɛn ruac banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ ŋut kän kɔn rɛydä go̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi jɛ nyuak ni ti kɔ̱kiɛn. Banɛ cu wä rɛy lärä mɛ da̱a̱n banɛ liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ. Ca tha̱a̱ŋ nyi nɛnɛ. Ca lat ɣöö ca nɛy ti cuɔp kɛ 183 näk rɛy wec kä Amara, ca lat ɛ UN. Ruac ɛn ca lat UN ɛn ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 183 rɛy wec kä Amara kam kumɛ Ethiopia kɛnɛ Amara mɛn la Fano. Ɛn gua̱a̱th ɛn nakä naath ɛ tɔ̱ thi̱n ɛ tuɔɔk kä pay 7 ɛ ben kä pay 8 ɛmɛ, ɛ jɛn ci pek nɛn cuɔp kɛ tɔ̱tɔ̱ni ɛ cu yiëëdiɛn ca bath rɛy wec ɛn wi̱ni. Ci UN jɛ lat ɛn ɣöö thiec nɛy kumɛ Ethiopia ko derɛ mal nööŋ rɛy wec kä Ethiopia. Ca lat ɣöö ko̱r cɛ min ɛlɔ̱ŋ nhiam Ethiopia ɛn wi̱ni. Kɛ gua̱a̱th ëëdan cu ji̱ Tigray nyieny kɛ Amara kɛn täämɛ ci kumɛ lɛ te ko̱r kɛ kɛ. Kɛ ɣöö lo̱k kɛn ɣöö dee mal derɛ ben rɛy wec kä Ethiopia. Kumɛ Ethiopia kɛnɛ Fano ɛ kɛn te rɛy ko̱rɔ. Ci UN cu lat ɛn ɣöö duŋ mi ci lia̱a̱ dee lɛ wä kɛ wä nhiam derɛ gɔaa ɛlɔ̱ŋ rɛy wec kä Ethiopia. Kɛ pay 4 ci kumɛ Ethiopia jɛ lat ɛn ɣöö dee militiani diaal woc rɛy wi̱i̱ni diaal tin te rɛy wec kä Ethiopia. Kɛn wi̱i̱ diaal tin te piny rɛy wec kä Ethiopia ti la region, ca lat ɣöö ba militiani kiɛn diaal ba kä luɔ̱c rɛc lo̱o̱ dee kɛ wä lät kä central government kiɛ rɛy kumɛ kä min di̱i̱t rɛy wec kä Addis Ababa. Kä dee kɛ wä lät rɛy wec ɛn wi̱ni. Ɛn ruac ɛmɔ cua jɛ cu lo̱k ɛ kumɛ min te rɛy wec kä Amara. Ca lat ɣöö ca naath ti cuɔp kɛ 400 rɛy wec kä Ethiopia ɛ kumɛ Ethiopia kɛ dueer tin ci kɛn kɛ la̱t kiɛ kɛ dueer tin guic kɛ ɛ kumɛ Ethiopia ɛn ɣöö ci kɛn kɛ la̱t. Ɛn täämɛ thiec UN kumɛ Ethiopia kä ɣöö derɛ nɛy tin ca yiɛn derɛ kä luny ɛ lɔr. Ca lat ɛ UN ɛn ɣöö dee kumɛ kɛnɛ Fano dee kɛ ko̱r dee kɛnɛ ka̱p cuɔ̱ŋ kä ɣöö dee ruac ɛn go̱r kɛ dee lat dee jɛ lat kɛ mal. Kɛ ɣöö ti diaal la kɛn guut kɛ mal ca jɛ thiec ɛ UN. Kumɛ Ethiopia jiɛn lɔcdiɛn kɛ ɣöö nɛy tin te kä rɛy wec ɛn wi̱ni lo̱k kɛn mal. Ɛ jɛn mi tuɔɔk ko̱r kɛ jɛ kiɛ jɛn mi lɛ duɔ̱ɔ̱r rɔɔdɛ jɛn täämɛ. Ca ku lat ɣöö ɛn ko̱rdan i̱ tuɔɔk thɔ̱ŋ mi cɛ nɛy ti 183 cɛ yiëëkiɛn cɛ kɛ bath. Kun a la thiec ko̱r dee ko̱r ɛmɔ dee jɛ ka̱p cuɔ̱ŋ ci UN cɛ jɛ lat. Ca lat ɛ ko̱r ɛmɔ bä wa derɛ wä kam wi̱i̱ni ce̱tkɛ mɛn nɛy ti kɔn ti thɔ̱ŋ mi kɛ Amara ni dɔ̱ŋ derɛ wä kamdiɛn kɛ Oromo ni. Ku ɛn ɛmɛ ca lat ɣöö dɔ̱ŋ dee riɛk dee wä kɛ mi rɛy ben jɛ. Ca nhɔk wi̱c muɔ̱n ɣöö dee ruac ɛmɔ dee jɛ lat kɛ mal ɛ ciɛ ko̱r. Nɛmɛ ɛ jɛn danɔ ca lat kɛ kui̱ lɛr ɛmɛ naan tuɔɔk rɛy wec kä Ethiopia. Go̱r kɛ jɛ lo̱ŋ ɛn ɣöö dee mal derɛ ben kä Ethiopia duŋdɛ ɣöö ŋot ko̱r ŋot ɛ thi̱n. Ko̱ŋ ko̱r dan lɛr rɔ rɛy wec kä Ethiopia a ko̱r ɛ bec bec. Kui̱c ɛmɛ mi ben rɛy wec ɛn wä kä Gambɛla mɛ ti nɛy ti cual kɛ Oneg tekɛ thi̱n. Oneg bä ɛ kumɛ mi te dɔr, mi te piny ɛ Oromia region ti thi̱n bä go̱o̱rɛ jɛ ɣöö derɛ nyieeny kɛ na kiɛ käpɛ na. Nɔmɔ ɛ jɛ riɛk kɛl ɛ daan lɛr rɔɔdɛ rɛy wec kä Ethiopia. Duŋ mi dee teni mal thi̱n kɛ gua̱a̱th ɛn bëë derɛ cu gɔaa dee ko̱r diaal dee kɛ rɔ̱diɛn cu ka̱p cuɔ̱ŋ kɛ ɣöö lia̱a̱ cɛ na ŋɔ̱ɔ̱ŋ ni ciaŋ. Nɛmɛ ɛ jɛn lɛr dee yɛn liŋ kɛ jɛn gua̱a̱th ɛmɛ mi ji̱ ram mi ji̱ di̱t kä jɛn channel ɛmɛ go̱o̱rɛ ji̱n bi subscribe kiɛ bi nyuak ani ri kɔ̱kiɛn. Bia tekɛ mal. Bye bye. Wi̱c cɛ bi cut lo̱ŋ kä kɛ mal, wi̱i̱ kä kɛ mal. Thil luäŋ a cɛ ku jɔɔc, thil gɛr mam mam, thil kueŋ kä thil pi̱i̱w. Duel tɔ ca däk pa kɔn ram a mɛ nɛy.